Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa lefṭur-nnun neɣ ṣaḥḥa ṣṣḥur-nnun akken i kent-tufa teswiɛt. Ssarameɣ ad tesɛeddim tiswiɛin yelhan d la vidéo wass-agi. Srid ɣer tnecraḥt. Nniɣ yiwen uselmad deg uɣerbaz iɣli s la crise. D acu i d ssebba? Yesteqsa aqcic. Yenna-yas: "D acu i d lxedma n wul?" Yerra-yas-d uqcic-nni. Yenna-yas: "Ittuḥnan-d f imeɣban." Aselmad-nni ameɣbun meskin iɣli s la crise, ulac wara d-iḥnanen fell-as. Yiwet n teqcict tessefham-d yemma-s. Tenna-yas: "Ttxil-im a yemma, mi ara d-ḥeḍren inebgiwen n tebɣiḍ ay d-tiniḍ kra, ur yi-d-xeddem ara les gestes-nni ay tettwehhiḍ s ifassen-im neɣ ay tɣemmzeḍ s wallen-im. Ddem-d kan lpurṭabl, aru-yi-d lmisaj, ini-yi-d ayen i m-yehwan deg lWhatsApp neɣ deg lMessenger, nekk ad fehmeɣ." Lmi d tikkelt nniḍen daɣen usan-d inebgiwen. Yella d acu i s-tebɣa ad s-t-id-tini i yelli-s, meɛna temmekta-d tenna-yas: "Ini-yi-d deg lpurṭabl", tɛedda teddem-d lpurṭabl, tekteb-as-d lmisaj. Tenna-yas: "Muqel-d ɣer ɣur-i ɣer wallen-iw." Nniɣ imusnawen n tterbiya deg Lezzayer xedmen l'étude. Ufan-d amezwaru neɣ tamezwarut ara d-ilalen ad d-iffeɣ d tterbiya yemma-s. Wis sin, ad d-iffeɣ d tterbiya n gma-s n amezwaru, ittusemma ad d-ittemɛanad ɣur-s ad d-iffeɣ am netta. Ma d wis tlata, anayer ad d-ilal d netta ara irebbin baba-s, yemma-s, ayetma-s, atan ad d-iɛel Rebbi kan ttawil i lǧil n tura. Tenna-yas tmeṭṭut i urgaz-is, tenna-yas: "Ay argaz, ussan-a deg lexbarat kul ass ttadren-d programme électoral. D acu d lprogramme électoral-ayi daɣ?" Yenna-yas: "Sel-iyi-d ad kem-d-sfehmeɣ. Tecfiḍ asmi kem-d-xeṭbeɣ? Qqareɣ-am asmi ad tedduḍ ɣer uxxam-iw, lfaṭur-nneɣ deg restaurant, llebsa am-ttaɣeɣ anayer la mode, aḥewwes ad kem-awiɣ ad teẓreḍ amkan i m-yehwan." Tenna-yas: "Ih, cfiɣ, meɛna annect-nni akk ur iṭer ara, d tameslayt n baṭel kan." Yenna-yas: "I daɣ attan d win i d lprogramme électoral." Nniɣ yiwen urgaz izweǧ, yuɣ tameṭṭut d taxeddamt, imsefham did-s uqbel amek ara mɛawanen f uxxam n ddunit. Yenna-yas: "Nekki ad ddmeɣ ameṣruf n uxxam, kemmi ad txelliṣeḍ wicqa lekra." Teqbel tmeṭṭut-nni. Ruḥ ya ruḥ, lemmi ɛeddan 20 iseggasen deg zzwaǧ-nsen kan immut urgaz-nni. S wamek i ttbeyyin imir tmeṭṭut-nni aziɣ axxam-nni n urgaz-is, aziɣ ayen i yettṣerrif akken f uxxam, d idrimen i s-tettak akken tmeṭṭut-is ad ixelleṣ lekra. Nniɣ yiwen d ameẓṭul ḥekmen fell-as deg uxxam n ccṛeɛ ad ittwiɛelleq s temrart. Nniɣ akken i s-d-zzin i umgerṭ-is s temrart-nni, wtan akersi yeɣli kan, winna irwa-d awehhi s ufus-is ad ḥebsen. Widak imir uzzlen ɣur-s fsin-as-d tamrart-nni, ttɣilen d kra i d-immekta ad sen-tt-id-yini neɣ d lewṣaya ara sen-d-iǧǧ. Nnan-as: "Iwacu i twehhaḍ akken?" Nni-as: "Ayuh, ad ken-iḥrez Rebbi, ciṭuḥ tilaq mmuteɣ." Nniɣ yiwen urgaz isɛedda-d 12 iseggasen deg lḥebs, lemmi d taggara yufa-d ttawil amek lemmi d-irwel. Iffer imir deg yiwen umkan lemmi d leɛca iɣli-d ṭṭlam s wamek i iruḥ ɣer uxxam-is. Mi s-teldi tmeṭṭut-is tawwurt testeqsa-t-id. Nni-as: "Sliɣ deg lexbarat n lpust nnan-d f 9 n ṣṣbeḥ i trewleḍ deg lḥebs. Anda i telliḍ akk lemmi tewwḍeḍ tura attan d 11 n yiḍ?" Nniɣ win imir sin sin idewwer-d isellem iman-is i la police. Nniɣ yiwen d limam, irna yesɛa taḥanut n l'alimentation générale akken tqerreb ɣer lǧameɛ. Nniɣ yiwet n tikkelt deg lxeṭba n lǧamuɛa ɣer taggara ideɛɛu: "A Rebbi tehduḍ-aɣ-d, a Rebbi teɛfuḍ-aɣ, a Rebbi tdawiḍ imuṭan-nneɣ, a Rebbi tekkseḍ ṭṭlaba f yirawen-nneɣ." Taswiɛt kan issawel-d yiwen deg lmuṣellin-nni yesɛa akridi ɣer ɣur-s. Nni-as: "Akarni ukridi ata deg ufus-ik a ccix, kečč ad tebbariḍ kan." Nniɣ yiwen urgaz n ṣṣaf n yiḍ isla-d i leɛyaḍ ɣer lǧiran, idekwer deg yiṭes, iffeɣ-d icejba d acu i yeḍran. Lemmi i n-isteqsa, nnan-as: "Wissen mi i ɣ-d-iɛellen les poisons ɣer les citernes-nneɣ merra." Ini-as: "Atan tteɣlayen imdanen am mizan, ah, ur kfint ara les ambulances asiweḍ." Yuɣal-d imir ɣer uxxam kan testeqsa-t-id tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "D acu, d acu yeḍran ay argaz, siwa lxir?" Nni-as: "Awah, ur ttaggad a tameṭṭut, kra ur iṭri. Ruḥ ad tsuḍ tiqqit n waman, tesserseḍ aqerruy-im ad teṭṭseḍ, ruḥ." Nniɣ yiwen urgaz deg lxedma iruḥ ad d-issired udem-is deg les sanitaires. Ladɣa ikkes-d lvista-ines iɛelleq-itt dinna zdat-s kan iruḥ. Lemmi d-yuɣal, iddem-d lvista-ines ad tt-iles kan, yufa usem-nni i s-d-iddisinin deg-s udem n weɣyul ḥaca wi sellen. Bɣan ad t-sfeqɛen ad walin d acu ara sen-d-yini. Ssnen-t amek i temmug tmeslayt-is. Iqleb-d ɣur-sen, inna-yasen-d, nni-as: "Wissen menhu-t wa i d-isefḍen akk udem-is ɣer lvista-inu?" Nniɣ yiwen urgaz ittnaɣ netta d tmeṭṭut-is kan, iddem-d aɛekkaz iwet-att. Iwala-t-id yiwen urgaz, inna-yas-d, inna-yas: "Tameṭṭut ur tt-kkaten ara medden s uɛekkaz, tameṭṭut ad tewteḍ s tmeṭṭut." Umbeɛd wa i yewten akka tameṭṭut-is ur ifhim ara. Nni-as: "Amek, amek?" Tameṭṭut-is tefhem d acu i d-iqsed, belli ad d-irnu zzwaǧ fell-as. Tenna-yas imir i urgaz-is, tenna-yas: "Aha kemmel tiyiti, wwet, wwet, ur ttṣennit ara i wayen i d-isem uqjun akken." Yiwen uselmad isteqsa-d inelmaden-is: "Menhu ara yi-d-yinin zzi-wen xemsa iɣersiwen neɣ lḥayawanat ttɛicen deg waman, ttɛicen deg lqaɛa?" Issawel-d yiwen, yenna-yas: "Amqerqur." Irra-yas-d uselmad-is, yenna-yas: "Nniɣ-d xemsa, atan tenniḍ-d yiwen kan, mazal rebɛa." Yenna-yas: "Ihi netta akked baba-s d yemma-s d gma-s d weltma-s. Ha hna xemsa." Nniɣ-ak nekkni s Leqbayel tameslayt-nneɣ akk s lmut. Mmuteɣ s taḍsa, mmuteɣ deg llaẓ, mmuteɣ deg ffad, mmuteɣ deg ɛeyyu. Ma tesɛim kra n lmut nnaṭnin, rnum-tt-id. Nniɣ-ak yiwen uselmad issufeɣ-d yiwen unelmad d agezlan deg lqedd, yenna-yas: "Ruḥ ad tketbeḍ deg uṭablu." Yenna-yas unelmad-nni, yenna-yas: "Meɛna nekk d agezlan a mass, ur ttawḍeɣ ara, mella wicqa i teddmeḍ." Iger uselmad-nni kan iddem-it, aqcic-nni iṭṭerḍeq s taḍsa, iḍsa, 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 iḍsa. Yenna-yas uselmad-is: "D acu i k-d-iseḍsen akka?" Irra-yas-d unelmad-nni, yenna-yas: "Wellah ar ṣṣbeḥ-a imi ttedduɣ ad d-aseɣ uɣerbaz i yi-tedɛa imma, nekk ruḥ ad k-iddem yilef ncallah." Nniɣ-ak yiwen d ṭṭbib, teɣli-d tkerrust-is en panne, iwwi-tt ɣer umikanisyan. Deg teswiɛt-nni mi yettvirifyi umikanisyan-nni takerrust, isteqsa-d bab-is, ṭṭbib-nni. Yenna-yas: "Ḥeqqa a duktur, lhar bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ." Yenna-yas ṭṭbib-nni: "Seqsi-d." Yenna-yas: "Tura nekk did-k kifkif lxedma." Yenna-yas: "Kečč tettɛeddiḍ les opérations i yemdanen, tettdawiḍ-ten." Yenna-yas: "Nekk daɣen xeddmeɣ les opérations i tkerrusin, squmiɣ-tent-id." Yenna-yas: "Ihi kifkif nekk did-k." Yenna-yas: "Lameɛna tacehṛit-nnun akter n tcehṛit-nneɣ s xilla. Acu mi yeɛni akka-yi?" Ṭṭbib-nni ur yebɣi ara ad t-iḥeccem gar lɣaci. Iɛedda imeslay-as-d ɣer umeẓẓuɣ-is i umikanisyan-nni. Yenna-yas: "Aha daɣ d tancic ma tzemreḍ sqewm-itt-id mebla ma tessenseḍ-as amutur." Yiwet n tikkelt, iɛreḍ-iyi yiwen d ameddakel-iw ad ḥedṛeɣ la soutenance-nni-ines, lduktura. Lḥaṣun, lammi newweḍ ɣer la salle-nni, ttuɣ ameddakel-iw yezwar, leḥqen-d les professeurs, tawacult-is, imeddukal-is, akk maṣi-nnun isteqsayen d netta yettarra-yasen-d, steqsayen yettarra-yasen-d, deg mi bdan luǧuh n 8:30 akkenni neɣ 9 ɣir, ur fuken ara lammi d 1 u wac. Ad wen-d-iniɣ s tidet, nekk i wehmeɣ, laxaṭer ur ḥḍireɣ ara i la soutenance n doctorat akka i uqbel. Axi terri-tt, axi terri-tt, wellah ar lɣaci, lammi nettfay merra iɣli-d fell-aneɣ yiḍes n ttbejjiq akk iqemmucen-nneɣ. Lammi d ayen fuken, nnan-as mebruk, slewlwen-tt akkit lxalat n twacult-is, s wamek i ɣ-d-iqqel rruḥ. Ssin akin, wwin-aɣ yiwet n la salle, xedmen-aɣ din la réception, lqahwa, latay, le jus, les gâteaux, kul lxir yersa-d. Deg teswiɛt-nni mi d-smariɣ akken le jus ad sweɣ kan, sliɣ-d i sin yergazen deg twacult n umeddakel-ayi-nneɣ ttmeslayen. Yenna-yas yiwen i wayeḍ, yenna-yas: "Teẓriḍ a yemma i dduktur-ayi-nneɣ i yeqfez? Iɛedda deg rebɛa sswayeɛ nuni ttseqsayen-tt-id, ittarra-yasen-d uma yiwen ubrid ur iɣliḍ. Atan wellah ar steɛṛfeɣ s-yes d lmex." Irra-yas-d wayeḍ, ttuɣ iddem-d akken tagaṭut ad tt-ičč. Yenna-yas: "Teẓriḍ nekkni wacimi nezmer? Ha-t-a i wacimi nezmer. Ɛam!" Akka aytma newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-ayi, aɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tellim did-neɣ almi d taggara. Ad nesmekti kan akken i d-neqqar, ur tettut ara les commentaires, les j'aime, partager, d l'abonnement, d unanay-nni zdat-s, tekkim-as i wakken ara d-ken-d-ismektay uqt yella umaynut. Ar timlilit ɣer la vidéo d-iteddun ma nedder. Neǧǧa-yawen lehna.